Makhona nenhlunti athatha price tags zempahla nayo yonke into ethengiswa kule wholesale azixube ingaziwa into ibi 100 rand kwinto ibi 500 kwathathwa lanto ibixabiso layo iyi 1000 rand kwafakwa u2 rand xa fike vula ivenkile kusasa ngumbhodama utke lubhalayo ixabiso lendoda lihlile lifana nalanto yenziwa kula venkile kufike uSathana wathatha ixabiso lendoda walirhuqisa phansi ngoba indoda ibinto exabisekileyo nevelu ngoku ayinaxa andithi uluve kahle ixabiso the value of manhood rhuqe ezantsi ngoku uThixo ufuna abantu abazawumela ubudoda and restore the value noluke ngexesha elibi ke kodwa ke iBhayibhile ithi ngexesha elinje linifanele ngoba uThixo kumuntu wonke ubeke ivalue the importance of being a man nina ke kufuneka nenze lonto nithi xa nijonga amabandla nifike amadoda angamadoda njengonxiba ibhrukhwe nithi nina sifuna ixabiso ulibusele emva okwesibini doda labantu xa usitya inhlanzi ngolena okuthiwa yi-fish bone approach xa usitya inhlanzi uyitya ngobuchule uhlafune utici ithambo kwelithambo uginye utici ithambo awuginyi yonke into indoda uyibona ingazange itya inhlanzi ngohlobo ephila ngalo irhugula yonke into le egama ndilimisa ndilazi phaa kutatako obulungulu besi ndilazi phaa kutatako ndikakwanokwazi wena abanebisa naye ngoku ekuzala yandiva kathi ungathathi yonke into imbi indoda ethatha yonke into nakuyise utata enzalayo ustrongo kunjalo njoku fundisi indoda ephumeleleyo kodwa kukho izinto endizijonga ndiqonda uba soze ndiyithathe ngoba nam ndiyindoda funeka ndakhe ngoba umudoda ndizimele you must be a man your own man umjongo utata kumjongo uthi uyabona le nonqana uzikhwaza apha izinto ungayithathi umama uThixo ke ngoku into ayenzayo babe ndinexesha benza funda ivisa apho ngoba ndingumshumana lokho andifuni uThixo uyayisikelela indoda emayo enomqolo ibhetshebhethe wakhiwa ke ngoku kokwakuginya maluthika amathambo ngoba xa uthi inhlanzi amanye amathambo ayaphuma nesihluku susilaka sasiphumula siyake sebenza ngesu siginyileyo uzawuva ke ngobantu basithi ungumdlungu odlekayo khulu balekile ke loo nto ndithi ayandazi ke la madoda ndisebenza ndihlala nawo apha eKingsburg beke ndihlala nawo namanye akho nto ndingayifuni ngathi yivula le ndoda mayisebenze ukusebenza kwendoda ayikho kuqeshwa banikufunda noba ulapha endlini ungawicimbi ukhona ungabhizi ke simdaka ukhona awuyondoda kumamakho uba indoda yiloo nto ubona uThixo akubone phaa batyhile ntwana ohlaba isihlamba ngalezi zitya zibe clean ndingayisikelela ndinike umsebenzi ophucukileyo ngoba uqale phaa wazibonisa uba uyindoda uzofaka ke pesityeni yithi nam njengomfundisi into nje uba uqalele phaa licingi indoda ihlala licingi ingaphuma nje ingabi mbhedebhede bewini funeka indoda ekhathayo Thixo nisikelele
nani mara bingi ndithandisekelele namanye amadoda solukile angamabhekebheke tenani man suka bethesela